os. Tub nag lawm tiag sas, tub nag lawm, nag nyuam qhuav los tag nrho. Nag nyuam qhuav los los tu nrho xwb. Pais nrhiav nceb seb puas muaj nceb na. Peb cov txiv neej nyiam nyiam noj nceb na. Nej puas nyiam noj nceb li kuv lauj? Kuv yog puv luj qab zib kuv nyiam noj nceb heev na. Nag nyuam qhuav los los tu nrho. Peb mus nrhiav nceb seb puas muaj nceb os. Muaj nceb thiaj tau nceb noj na. Rau qhov hmo no tsis muaj dab tsi noj ces yuav tau mus nrhiav nceb yom. Tsoom phooj ywg, tsis muaj tus thaij yus ces yus lam thaij yus xwb os. Yus thaij yus tso rau nej saib xwb yom. Thiab neeg ua movie los kuj tsis muaj coob thiab, ces kuj tsis pom qab ua movie li thiab. Kuv kuj xav tau ib daim niag movie dog dig lawm tiam sis mas tsis muaj neeg ces, yog tsis muaj kwv tij phooj ywg ces tsis paub ua li os. Cia seb puas muaj neeg ua mam li ua rau nej saib na. Ntawm no nrhiav nceb thiab yuav tuaj qhia nej tias Suav cov tsawb zoo cas yom. Ntawm no ces Suav cov tsawb na, Suav cov tsawb nej pom no, peb txheej plaub txheej hnab na, ib txheej, xiab foos thiab, cov foos dawb dawb no thiab. Nag los tu nrho, laj nyob ces taug kev tuaj mus ua si seb puas pom tej lub niag nceb poob ntawm tej na. Pom nceb poob ntawm tej thiaj li tau nceb noj cov phooj ywg. Thiab hnub no los tsis laib pais hauj lwm thiab ces tsis pais nrhiav nceb ces ib pliag ces yuav pawv hmo xwb ntag. Nej puas nquag li kuv? Nquag ces tuaj nrog kuv mus nrhiav nceb na, tuaj nrog puv luj qab zib mus nrhiav nceb. Yog cas tshuab tshuab cua thiab mos. Pais nrhiav seb puas pom nceb li cas mam li thaij tso rau nej saib na. Thiab hnub no los lub ntuj kuj los los nag kawg li, los nag kawg li ces kuj tuaj mus nrhiav nceb na. Nrhiav nceb loj nceb me, nceb laus nceb hluas, nceb ntsws nceb lus qaib nceb pob luaj, nceb tawv yaj, nceb liab, nceb tsis liab li los nrhiav li na. Coj los ua noj. Tseem mus nrhiav tsam tag kis ces ho pais hauj lwm ces thiaj tsis koom nrhiav. Nej sim saib Suav cov tsawb, Suav zoo tiag tiag na. Suav looj hnab ntau tiag tiag na. No xwb, pais nrhiav seb pom nceb no ces mam thaij tso rau nej saib na. Nyob zoo nej na, pais seb puas pom, yog tsis pom mas kuj tsis pom qab hais, pom mam li thaij tso rau nej saib os. Muaj lus ua tsaug ntau na. Tam sim no nyob rau ntawm ntug kev no, cov tsawb no lawv tseem tsis tau txiav tas na. Cov tsawb no tseem tshuav ntau kawg. Kuv luj qab zib lam thaij tso saum huab saum cua rau nej tau saib ua kev lom zem xwb yom. Cov tsawb no yeej tshuav zoo kawg na. Nej caum caum puv luj qab zib mus saib saib Suav cov tsawb Suav ua zoo npaum li cas yom. Saib na, cov tsawb mas looj hnab zoo tiag tiag na. Tsis tas li ntawd lawv tseem xiab foos thiab yom. Tshuav tej tsob pem kuj tsis tau li paj thiab. Nej caum caum puv luj qab zib mus saib na, mus saib cov niag Suav, teb chaws Suav cov tsawb yom. Hu tias Suav teb no mas nyob tom tej no na yom. Thaj teb thiab tseem yog Suav ua thiab ces hu tias Suav teb los yog li mas. Coj peb mus saib Suav teb na. Hnub ib nyuam qhuav coj peb mus saib Suav teb dua tiam sis mas cov hnub ib lawv txiav tag lawm. Ces hnub no coj peb mus saib Suav teb, cov teb tsis tau txiav na. Cov caum kuv li qab zib mus saib thiab muaj dab tsi nws tso los nej thiaj li tau saib ua kev lom zem na. Txawm tias nws tsis txawj ua, ua tsis tau nrov thiab ua tsis tau lom zem rau nej lub siab los nej ho mus caum thiab, pab mus txhawb nqa nws thiab. Muaj lus ua tsaug ntau rau nej, thov nej pab mus txhawb nqa puv Luj Qab Zib tshooj thiab na. Txawm tias nws tsis txawj ua raug nej siab los nej ho mus saib tej qho raug nej siab ua kev lom zem los nej kuj saib pais, ho tsis raug nej siab los kuj tsis ua cas na. Tsob no mas loj tiag tiag thiab zoo tiag tiag na. Tus tsob no ces lawv muab txiav lawm na. Coj peb los saib li no xwb yom, ces seb puas muaj dab tsi mam li thaij tso rau nej saib dua na. Muaj lus ua tsaug ntau. Nyob zoo tsoom phooj ywg, mus yos yos ib hnub los tseem tsis laib nceb thiab no. Nceb mas tsis muaj li. Cas lawv mus yos tau es yus yos tsis tau li. Nim no yos tsis laib nceb ces los ua ib qho video rau nej tau saib na. Nyob rau puv Luj Qab Zib koom kev lom zem thiab. Ua ib hnub no kuj sab kawg thiab lawm. Nej saib puv Luj Qab Zib ua kev lom zem ua ke na. Txawm tias nyuam qhuav ua tsis nrov los nej mus caum caum thiab, nws thiaj li muaj siab ua na. Thiab nws tseem npaj tau ib co nom yuav ua sai sai tom ntej no, yuav ua rau nej tau saib na. Ua yam puv Luj Qab Zib tseem hais, tsis muaj nyiaj txom txom nyem ces tsis muaj tus txhawb nqa ces tsis pom qab ua movie pais li cas li na. Nej txhawb nqa nws thiab yom. Nws los kuj txom txom nyem thiab tsis muaj niam muaj txiv thiab na. Tsuav nws tib leeg nrog tij laug thiab niam tij thiab niam hlob txiv hlob lawv nyob xwb. Lawv los kuj hlub hlub nws kawg thiab na, nws tuaj ua zos deb deb tom tej no, tuaj khwv khwv los tsis tau zoo noj tau zoo hnav li thiab yom. Nej ho mus pab txhawb nqa nws na. Muaj lus ua tsaug ntau.